number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 5:05. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baretang ngunyan para sa aga. Sinabi kan pag-asa na posibleng duwa sa gudtulong bagyo ang maglaog sa Philippine Area of Responsibility sa masunod na bulan. Ang mga bagyo aapodon na Odette, Paulo asin Kidan kung makalaog na sa par. Sinabi ni Weather Specialist Ariel Rojas na ang kadaklan kan mga bagyo kung bulan ni Nobyembre minatama sa Tahaw kan nasyon siring sa Southern Luzon, Visayas asin Northern Mindanao. Sayang ipinaluwanag na may mga bagyo na daiman minahog pa sa kadagaan asin minabalik sa direksyon kini sa Western North Pacific. Sa ibong nalado, sinabi ni Rojas na mas maray na maghanda manggiraray kontra sa pagrapado kan bagyo. Nag-abiso ang Department of Foreign Affairs o DFA na saradon sa indang Office of the Consular Affairs sa Asena sa Parañaque City asinan gabos na consular offices sa bilog na nasyon sa Lunes. Katako din kan obserbasyon kan All Saints Day. Resulta kay ni sa giraray bubuksan kan DFA ang pagproseso kan mga passport, siring man ang authentication na siniba pang consular services sa Martes sa Nobyembre 2, 2021. Inabisuhan man kan DFA ang publiko na posibleng mga o may pagbabago sa schedule dahil sa mga pulisiya kan local government units o LGU asin mga establishmento na nag-host kan DFA consulars offices. Yaras tanto si Hans Galero may dagdag na istorya. Hans, kamen. Naging makonsuelo asin matrayumpo ang ginibong aktibidad mo niyan kan DZGB na senior citizen na po TikTok challenge kung saan nakalinyada pa ini sa selebrasyon kan DZGB sa satuyang ika-63 na taon anibersaryo. Para sa first category o ang mga nagsali sa Lolo and Apo or Lolo and Apo challenge, nanggana din first prize si Ricardo Serrano kan Barangay 27 Victory Village. Second prize si Lolita o Campo na residente kan Barangay 27 Victory Village, mantangan third prize naganahan man ni Lola Aida Grifaldo kan Barangay 23 Imperial Port, Legazpi City. Sa second category o ang senior citizens group category, nanggana digdi sa first prize ang grupo ni Lola Rosita kan Barangay 24 Rizal, Legazpi City. Ang second prize si Lilia Atos kan Barangay 27 Victory Village, matang ikatulo ang grupo man ni na Lola Milagros Adena kan Barangay San Roque, Legazpi City. Ikinakaugma niyan kan DZGB ang trayumpo kan natulong Sabadong mga aktibidad na kinaraman sa tendang ika-63 na anibersaryo, mantang naglalaom ini na baka tauman girarin ng konsuelo sa mga maabot pang taon sa mga listeners kan DZGB asiman na iba pang residentes na naabot kay sa tuyang coverage. Dagdag na Bareta, Hans Galero, DZGB. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na ipapawagas ang mga pulis sa mga kampusan at tanganing mabantayan ang mga bisita kasunod kan pagsara kini sa obserbasyon kan ondas. Sa sinabi na magiging presente ang mga pulis sa mga kampusan at tanganing masiguro na ang mga may emerhensya asin may nakatalaan na lubong sana ang tutugutan na makalaog. Idinuga pa ni Eliazar na ang mga pulis na mabantay sa entrada kan mga kampusan to. Ini kasunod kan resolution kan Interagency Task Force na dapat sarado ang mga kampusanto poon kan nakaangil daw sa sa Nobyembre 2 tanganing malikayan ang ulakit kan COVID-19. Pinuuna na ang Phase 3 kan pediatric COVID-19 vaccination o ang pagbakuna sa mga jóvenes na may comorbidity sa luwas kan Metro Manila. Nasa sanggatos na vaccination sites man ang pigtugotan kan National Vaccination Operations Center na magbukas sa manlain-lain na rehiyon sa nasyon ang para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM.
Napag-araman na sa mga ospital man ginibo ang pagbakuna para tolos na makaresponde sa oras na may makamati in adverse events. Mantang sa Miyerkules, Nobyembre 3, na masikad ang pagbakuna sa general pediatric population o mga jóvenes na daing comorbidity sa Metro Manila. Sinabi ni Dr. Mary Ann Buni, President of Pediatric Infectious Disease, na generalmente areglado asin matrangkilo ang rollout kan vaccinations sa mga aki. Suportado kan Philippine College of Physicians ang posibilidad na ipairarom sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Ini kasunod kan padagos na pagbaba kan kaso ng COVID-19 asin hospital admission alagad nagpatanid manggararay sinda sa publiko na maigpit na magsunod sa health protocols. Sinabi ni PCP President Dr. Maricar Limpin na base sa bilang kan mga kaso sinda nag-uyon sa Department of Health na pwede nang ibaba sa alert level system sa pagsasabi na kadakol na ang mga bakanting kwarto o katre sa COVID-19 emergency room pati na sa COVID ICU asin wards igwa naman yung mga bakante. Dinungan pa man niya na mas dakol ngunyan ang na-hospital na non-COVID patients. Inaprobaran na kan Interagency Task Force o IATF ang rekomendasyon kan Department of Transportation o DOTR na dagdagan ang passenger capacity sa mga pampublikong transportasyon sa Mega Manila. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na pwede nang mag-itaas sa 70% sa koda sang 14% na capacity ang transportasyon na nagbabiyay sa Metro Manila asin kataraningan ng mga probinsya. Sa mga masunod na mga aldaw, posibleng may bugtak pa sa 100% ang passenger capacity. Mientras tanto, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ng Department of Health matugot na sa mga hospital na magbakal ng COVID-19 investigational drugs na aprobado na para sa emergency use sa nasyon. Iba sa mga investigational drugs na ginagamit sa nasyon para sa mga pasyente ng COVID-19, iyo ang remdesivir, tocilizumab, asin haricitinib. Sayang sinabi na ang DOH mapalos nin administrative order na matugot sa mga ospital na magkaiguanin sa liring pagbakal ng COVID-19 investigational drugs. Puon sa Nobyembre 4, pwede nang tanggalon ang plastic barrier ngunya na naiitaas na sa 70% ang seating capacity kan mga public utility vehicles o PUVs. Sa press conference kan Department of Transportation o DOTR, sinabi ni Assistant Secretary Mark Steven Pastor na daing medical evidence na nagsasabi na nakakatabang ang pagbugtak ng plastic barrier para maiwasan ang COVID-19. Sinabi niya na ang pwede pangani na pagikanan nin virus ang mga nakakabit na plastic barrier. Di na nahihilingan kan DOTR na magkakaigwanin pagbabago sa itsura o forma kan mga jeep sa irarom kan 70% capacity. Mantinido man ang pagsunod sa health protocols aro kan pagsulog nin face mask asin face shield ang sina dahil bako pa 100% ang capacity, epektibo pa man girare ang physical distancing sa loob kan mga PUVs. Para man sa forma kan modern jeepney, tutugutan ang mga nakatindog na pasahero basta sa pagultanan kung saan wala siyang kahampang na pasahero. Kung 24 na pasahero ang kapasidad kan modern jeep, pwede sa naining makapagdagdag ng 5 pasahero sa iraram ka na 70% capacity. Makikipag-meeting ang DOTR sa mga operator asin tsyopera para paghoronan ang mga pagbabago. Kaiban sa mga laog sa 70% ang PUV sa Bulacan, Laguna, Cavite asin Rizal. Sinabi kan Department of Health na sinda nagrekomendar na sa Interagency Task Force na gibuna ang Safety Seal Certification maging mandatory tanganing ma-regulate ang ventilation standard sa mga establishmento. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang Safety Seal yao na ang standard for ventilation sa mga establishmento kay riba naman ang mga workplaces, eskwelahan na sinibapa. Ang Safety Seal iyo ang minaindikar na ang establishmento minasunod sa minimum public health standards kontra sa COVID-19. Highahandaan na kan Senado ang isasangat na petisyon sa Korte Suprema may kinaaraman kan pagbabawal ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang gabinete na mag-atendir sa pagdangog kan na Senate Blue Ribbon Committee.
Katakod ini sa pigsasabing korupsyon sa pagbakal kan gobyerno ni ng pandemic supplies gikan sa Pharmaceutical Corporation. Sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na nagtripo na ang mga senador manong digdi hasin na nagkasundo na kwestiyonon ang legalidad kana sabing direktiba kan presidente. Nagluwas man sa hearing na nagpalyar ang nagkapirang personalidad as in opisyal kan Pharmaceuticals na isumitira ang kanya-kanyang income tax return o ITR sa Bureau of Internal Revenue o BIR ni nagkapirang taon. Sa pagdangog, no-show pa man giraray ang magtugang na mohit asin Twinkle Dargani. Ang Department of Health nagsumiter ng dagdag na mga ebidensya sa pagiging efektibo kan booster shot asin dugang na doses kan COVID-19 vaccine sa Food and Drug Administration. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sinda nagkaigwan ni pagtiripon kaampang an all experts panel asin sinda nakakuha ning dagdag na ebidensya manangon sa booster shot asin third doses mantang ang gabos na ni na isumiter naman ninda sa FDA. Enot kani sinabi niya na ang DOH nagsumiter ng letter of intent para sa aplikasyon in emergency use authorization sa FDA. Mantang sinda, nagtatrabaho naman na makumpleto ang mga kinakaipon na rekisitos. Idinuga pa ni Vergere ng FDA sa ngunyan nasa pagrevisar na sa mga EUA kan COVID-19 vaccine. Ikinaugma kan Commission on Human Rights o CHR ang kahandaan kan Bureau of Corrections o BUCOR na dagdagan pa ang numero kan mga persons deprived of liberty o PDL na mababakunahan kan kontra COVID-19. Ginibo ni CHR spokesperson Attorney Jacqueline Andegia kasabay kan selebrasyon kan National Correctional Consciousness Week na may temang magkaisa, magtulungan, magdamayan na COVID-19 ay labanan. Enot ng kinarampag kan CHR ang Bucor sa kondisyon kan mga jails as in detention facilities sa bilog na nasyon kung saan grabe ang sorosoan na dahilan na para maging vulnerable ang mga PDL sa COVID-19. Sigun kay Digia, ang naglalangko na vaccination rates kan PDLs as in correctional officers nagpapahiling na madali nang makamtan ang zero COVID-19 cases sa prison population. Nag-apela naman ang CHR sa mga lokal na gobyerno na isabayan elderly PDLs, partikular mga may comorbidities sa indang vaccination na priority list. Sinabi kan Department of Health na daipaman suggested retail price para sa Merck and Company experimental antiviral pill na molnupiravir sa nasyon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na dahil pa man ining emergency use authorization as in pwede silang gamiton kan mga hospital na may compassionate special permits. Sayang ipinaliwanag na dahil pa pwedeng magpalos nin SRP dahil ta dahil pa ini dalanta ini pigadalan pa. Idinugan pa ni Vergere na dapat magpalos nin giya ang DOH para marekomendar asin dispes magkakaigwan in SRP ang sarong bulong. Lilimitaran kan COMELEC ang pagkondukta ni hampangan na pangangampanya sa 2022 national asin local election sa tahaw paman giraray kan COVID-19 pandemic. Sigun kay COMELEC spokesman James Jimenez na ibabase ang numero kan mga individual na mangangampanya sa quarantine classification in sarong lugar. Pigbibilog na ninda ang guidelines na iluluwas para sa pangangampanya sa 2022 polls. Mantang igwasan ng 90 aldaw na campaign period ang pigtagama para sa mga kandidato sa national elections poon Pebrero 8 sagkod Mayo 7 sa masunod na taon. 45 aldaw man ang pigtagama para sa mga kandidato sa local polls poon Marso 25 sagkod Mayo 7 sa taon 2022. Miyaras na sinabi kan Department of Health na ang Pilipinas pwedeng magresibi nin bagong stock nin arthritis drug na tocilizumab sa ikaduwang simana kan Nobyembre. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na susug sa manufacturer asin supplier sa ikaduwang simana kan Nobyembre magkakaigwanan nin stock kun kaya dapat halat-halato na ang pag-abot kan mga bulong nini. Kan Septyembre, ang Pilipinas nagkaigwanin kadifisila na masilidahan ang stockan tocilizumab na pigagamit sa pagbulong sa mga pasyente may COVID-19 dahil sa kakulangan kan supply kini sa enterong kinakban.
Isinumitir na sa Kamara de Representantes ang propostong ley na masuspindir sa implementasyon kan pagsingil ng excise tax sa oil products sa taho kan padago sa pag-iitaas kan presyo kaini. Siraram kan House Bill 10246 ni Deputy Speaker asin Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez na target kaining suspenderon ang koleksyon ng excise tax o excise tax hike po na Enero 1, 2022 sa Desyembre 31, 2025. Ipinaliwanag man sa bill na ang excise tax adjustments sa Section 43 kan Republic Act 10963 o Tax Reform Acceleration and Inclusion Law sa naan suspindoron. Kung ipapautob ang propostong ley, sulamenteng excise tax sa oil products na nakapalaman sa National Internal Revenue Code ang ipapautob. Sigun kay Rodriguez na mas marahay na suspenderon ang dagdag na excise tax sa petrolyo lalo na nagpupuon pa sa nang magbangon ang nasyon gikan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sa oras na suspenderon, magkakawat na sana sa 4 pesos sagkod 5 pesos ang ipapataw na gasolina imbes na 10 pesos mantang ang diesel, kerosene asin liquefied petroleum gas o LPG wara ng dagdag na excise tax. Inaprobara na kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang rekomendasyon na mapahiwas pa ang pilot implementation kan alert level system sa Region 3, 6, 10 as in Baguio City bilang special monitoring. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na poon sa Nobyembre 1 hasta 14 ipapaararam sa Alert Level 4 ang Aurora, Bacolod City, Negros Oriental, as in Davao Occidental, mantang nasa Alert Level 3 ang Bataan, National Capital Region, Cavite, Laguna, Rizal, Iloilo City, Siquijor, Lanao del Norte, Davao City, as in Davao del Norte. Nasa alert level 3 man ang special monitoring ang Baguio City. Nagpahayag nin kaugmahan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa 8.3% na pagitaas sa produksyon kan bangus sa nasyon. Sa report kan Philippine Statistics Authority o PSA, nakapagprodusir nin maabot sa 185,000 na metric tons nin bangus ang bilog na nasyon sa katapusan kan bulan nin Hunyo 2021. Ini matapos na ikumparar sa 170,755 metric tons sa kaparehong bulan kan taon 2020. Nangingenot ang Central Luzon na may pinakadakol na produce nin bangus nationwide sa bilang na 55,740.14 metric tons, mantang nagsunod digdian Ilocos Region 47,552.54 metric tons, as in Western Visayas 44,687.32 metric tons. Nagdakol man sa ikatulong kwarter kan taon 2021 ang produksyon kan bangus fry na puminakol sa 1.08 bilyon na pidaso nin similyaan na natipon kanasabing industriya sa katapusan kan bulan nin Septyembre. Sinabi kan Malacanang na ang Vaxcert PH maako na ni mga request para sa digital vaccine certificates para sa domestic use. Ang Vaxcert PH iyo ang vaccine certificate system sa lindong kan Department of Environment o kaya Information and Communication Technology as in Department of Health. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na aprobado na kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang Resolution 146 na minatugot sa kahagadan na vaccine certificate para sa domestic use. Pipatoroson ni House Committee on Agriculture o pipatorosan ni House Committee on Agriculture and Food Chair Mark Verga sa National Food Authority o NFA ang mga requirements para bakalunan paroy kan mga paraoma. Partikular na pinag-unambitan ni Verga ang 14% na moisture content requirement na makakatabang sa mas dakol na paraoma. Sigun kay Verga, dahil tag-uran na day may iwasan na mas halangkaw ang tsansang dumog o halangkaw ang moisture content kan mga paroy. Paliwanag man ni NFA Administrator Judy Dansal na pigtatalaan ang moisture content dahil pigsasaray nindaan paroy bilang buffer stock.
kundi ini masusunod posibleng maraot o malapa ang binakal nindang paroy. Tigbubusul man kan PR o Prism Rice stakeholder na madagdagan ang post-harvest facility para sa mga paraoma, lalo na mechanical dryers. Sinabi ni PDP Laban President as in Energy Secretary Alfonso Cusi na nagkaigwasindan ng pakikipag-uron kay dating Senador Bongbong Marcos alagad dahil man nangyaring marahay sa posibleng 2022 election tandem. Sa sinabi na natukar ninda ang pagkandidato ni Senador Bato de la Rosa bilang presidente pati na ang running mate kini alagad dahil man nangyari na sa posibleng tandem. Idinugang pa ni Cusi na ang Bongo tandem imposibleng mangyari dalanta ang PDP Laban talagang naninindugan sa Bato Go tandem sa 2022. Tiglinaw kan transport group sa Pasang Mazda na libre ang Comprehensive Driver's Education o CDE sa gabus na driver na marinyukan sa indang lisensya. Sinabi ni Pasang Mazda President Obet Martin na kamamutan kan CDE na matawanin refresher course ang mga driver may kinaaraman sa mga batas trapiko. Para sa CDE certification, pwede man na mag-apply nin driver's license nin sagkod 10 taon ang effectivity kan mga daing traffic violation. Ang mga may record man ni na violasyon sa batas trapiko, pwede sanang mag-apply nin driver's license na sagkod 5 taon ang durasyon. Katakod kay ni, hinagad ni Martin na o sa mga drivers na gustong magkuha ng libre nga CDE course na magparehistro sa Land Transportation Management System o LTMS na may hiling sa Land Transportation Office o LTO portal. Sa nakaaging 5 taon, nagbaba nin 49.6% ang total crime volume sa nasyon. Ang pagbaba kan bilang nin mga insidente ng krimen dalan sa 67.7% na ibinagsak kan index crime cases kan nakaaging 65 bulan poon kan Hulyo 2016 hasta ngunyan na Setyembre. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na ang mga datos nasa National Crime Environment Report na haliman sa Crime Information Reporting and Analysis System. Sa sinabi na poon kan 2010 hasta 2015 nakarestron nin 2.6 milyones na crime incidents as ini nagbaba sa 1.36 milyones na kaso poon kan 2016 hasta ngunya na taon. Garong desperado na ang paksyon ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa PDP Laban kaya pigian ganyer si Presidente Rodrigo Duterte na magkandidatong senador sa eleksyon 2022. Sigun kay Senator o Senadora Aquilino Coco Pimentel III, leader kan saropang paksyon kan PDP Laban, kay ban si presidential aspirant askin senadora na si Manny Pacquiao na nagpapahiling na nakikisakay sana ang grupo ni Cusi sa popularidad ni Duterte. Wala man na naging reaksyon ang kampo ni Cusi sa pahayag ni Pimentel. Kan Miyerkules, sinabi ni Cusi na kung makandidato ang senador si Presidente Duterte, siya na ang magiging campaign manager ni na Senatora o Senadora Ronald Bato de la Rosa asin na Christopher Bongo na presidential asin vice presidential bets kan partido sa eleksyon. Enot napig-en ganyer kan partido na magkandidato ang vice-presidente si Duterte pero nagsayuma ini. Yan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pagkara kan mga pagariba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid.
liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with Immune Plus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with Immune Plus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. Immune Plus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Una